Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Gura kom tela misis, tuáñr asóli rucóni, tuáñr asóli cehera, tuáñr asóli sokun, tuáñr asóli kun, tuáñr asóli kurbani. Tuñí zettór mazé fiddiya de daiccó, tóile tuáñr ummainná de ki tuáñlla híyan milibó de híyan, tuáñr asóli cehera de, tuáñr sokun, tuáñr kun, tuáñr ummait. Honíke hoói no faribá de ki, añálla wafes milibó né naki no milibó hoódde hotá híyan. Tuñí fiddi daiccó de, honó tarikat, honó kitabot, honó razwanot nái, nizor kunore, nizor sokun, nizor meri, nizor ceherare. Aññí to filiyar de oinno decót daiccí. Híyan motto añálla milibó hoódde zinis híyan. Aññí hattí zai fusár loiyum. Aññí hattí zai fusár loiyum, yián more honíke zuab di faribá né? Tóile tuñí fissá firi só ekop, tuñí fiddi de daiccó, tuñí fissá firi só de ki, mor asóli cehera horé, mor asóli sokun horé, mor asóli kun horé, óine? Híyan wafes firi saámma de zodi tuáñlla milibó né no milibó hoódde zinis híyan. No kiyá miler. Aññí de fili daiccí, añálla no kiyá miler hoódde hotá híyan tuñí fáisala goró, tuñí só ekop. Híyan mile de nái. Híyan milibó de no. Híyanore mila fore de. Tóile híyan ummainno goijjó de ki, híyan acá no goijjó de ki, tuáñlla, tuáñr asóli cehera milibó né hoódde hotá híyan. Tuñí buzibá de ki, tuáñr cehera loi, tuáñr gaa loi, tuñí fiddiya de daiccó de híyanor uore tuñí, tuáñr foran loi adde, tuñí, asóli mui, asóli cehera mor, asóli foran, hén mone goríba. No. Tuáñr asóli cehera, asóli tuáñr sokun, tuáñr ekkán ummait, tuáñr ekkán kúci, tuáñr ekkán azadi. Hái faillé no faillé, tuáñr ekkán kun, tuáñr híyan foda goijjé de ekkán kun. Tuñí híyanore fili daiccó de fiddi adde. Zodi tuáñr kun zodi óito, tuáñr asóli cehera zodi óito, tuáñr sokun zodi óito, tuñí foranolla buli doóñse, héen goiyáte tuñí nuaitá. Híyan tuáñr foran ó no, tuáñr asóli cehera ó no, tuáñr sokun ó no, tuáñr kun ó no. Buijjó né? Kiyólla tuñí híyanore fili dai baijjó de, tólla fiddi adde. Tóile tuñí fissá firi saitá modde kiyólla héen goillé, tuñí híyan wafes só fissá firi adde. Tuñí híyan hoóñtte faiba? Tuñí híyan faibolla tuáñre toókut dibo né Allaye? Naki tuñí mori zaiba goi? Naki tuáñre honíke loi dibo? Naki tuáñre honíke loi dibo? Hétolla nizor gán nizottí asóli cehera de, asóli kun, asóli sokun, asóli cehera bana fore hoódde zinis híyan e bafi só. Tóile tuñí ummot gorí boi táko. Tuñí ummot gorí boi táko. Tuáñlla mile no só. Tuñí mori gile keén goríba? Tuñí fiddiya mazé mori zaiba goi diya. Fiddi daiccó de asóli ceherare, asóli nizor kunore, asóli nizor sokunore, nizor hefazotore. Asóli híyanore fiddi daiccó de hétolla, tuñí fissá firi no só de hétolla, tuáñlla híyan milibó né? Fissá firi baade uda tuñí só de ki híyan añálla milibó né no milibó hoódde tuñí bafo. Allaye koumore híndilla duniyar mazé tarikore só, tarikore só. Añárar nobiye Modina Córifottí hijrot goijjé, Modina Córifottí nizor sokunore, nizor kunore, nizor wotonore, nizor merire, nizor ceherare fiddi dónor foreyó no fora, wafes firi saiyúa. Wafes firi saiyí de ki, yián de mui óiyon de zaga, yián de mor asóli cehera, yián de mor asóli cehera, yián de mor asóli sokun, yián de mor asóli kun, yián de mottí amottú firi saá foré hoódde zinis yiánor uore mui bói táiyadde zodi zinis yián fainné hoódde zinis yián. Héen koi bói no tákibou nobiye. Nobiye boinot age mor asóli cehera óilde yián forico diyé, mor asóli sokún óilde yián forico diyé, mor asóli kún óilde yián forico diyé. Donor fore, donor fore nobiye nize gura koum tíyalla, duniyai tíyalla, ummot ókkololla buli ham gorí di daháiye. Héddur híjrot to gorá no fore. Lekin aziya, lekin aziya tuáñra ódotte ódot nizor ceherare, nizor sokúnore, nizor kúnore fíli onor fore tuáñra híyanti fissá firi soó ekok. Tuáñra híyan doinna hone tuáñlla keéngorí milibó? Tuáñr umor bór híyan táke tuñí mori gile keéngoríba? Híin to Allaré zuab diya foribó. Tuñí hánnak niyoli daiccó de. Benar nahakkote niyoli daiccó de tuñí. Behazor niyoli aiccó de tuñí. Tuáñr uore kiccú no. Tuñí aiyadde amot yíanore de asé tuñí. Tuáñra hodún ham gorór héng hoódde zinis yíanor uore ham ín luwa zane. Ham ínoré luwa zane. Honó ekkán ham Rihudi kemot gorór héng hoilé ekkán keñcúddo ham luwa no za. Zobinolla de koumor zatilla. Kiyólla tuáñrar bútore asóli kún nai de, asóli cehera nai de, asóli sokún nai de tuáñrar bútore, hákikot nai de, furani nai de. Koumolla no, zatilla no, zominolla. Te tuáñrar dol koumor hín hínor uore mosolot noi ki óibo? Mosolot noi ki óibo? Tuáñrar nosol hóraf goróinna duniyai asé. Tuáñrar burai goróinna duniyai asé. Bafo. Etolla ek ek zinisor uore baga foredde ki, nizor woton, nizor cehera, nizor woton, nizor sokún, nizor woton, nizor kún. Yíanore fiddi zetté modde dai faijjó tuáñra, te tuáñra lakla zomin milibó, hone dibo zomin, zomin dibo dibo honnúa. Tuáñrare cánti dibo dibo honnúa, tuáñra sokúnor cánti de tuáñra fili daiccó. Há? Tuñí ammote inti here golibolla buli zate tuñí wafes. Tuñí bafo, tuñí hóiyate borái faribá né, naki tuñí moribá? Tuáñr sokún lot faibá né, tuáñr kún lot faibá né, tuáñr asóli cehera lot faibá né, tuáñra bafo. 9 bosór no óiye de aijjó. Bafo. Bafonor fore starting goró. Añára koum né, insán né, Rosulor ummot né, naki Allar bonda né? Insánor bútore goillí né, hoódde hotá yían. Lokzó uddá no ure tuáñralla matibolla, lokzó, lokzó, lokzó uddá nai duniyait, Kuranot nai, duniyabir kitabot uddá nai. Háiror midiya no saiyó tuáñra. Onora like no goijjó, no saiyó. Yián kiyólla ham uddá hoibar, tuáñrar buzá hondilla hoi no farum, tuáñrar sóic. Lekin koume beci duk, itar hotá fúnile decór bútore duk faibo, keyamote duk faibo. Yián no foraiyó hotá atin. Beci duk faibo be, beci duk faibo. Aijjó duk. Ín godún hotá hoódde, ín godún hotár bad. Inti ki niyalai faribá tuáñra, ki niyalai faribá, koumolla ki faida? Hoó sai. Ere koumor faida hotá ekkán uddá. Zodi temporary midiya ók, hotá hoódde óile koumor saádde óile koumolla faida ówa foribó. Ehón Bangladece noya sail agor gua loiyé. Bangladecor uore beci kessú fecar ókkol, añárar koumor torfóttu lekálekittú muk niyalai no fare mane giyói Bangladecor hókumot ehón. Otte felain inore buzá foribó. Bout kisimor bout dilla guruf ókkol Bangladecor hókumote banaiyé. Bana fecar ókkol dabba ókkol foilla gamotor moumikka halot buzi sai. Óido óido guruf hín gar uore tuli de ítara. Goré de tará. Goré de ítara. Hítara gorí baade hítara ki goré? Híndilla video ókkol bana. Híndilla zongolor bútore zai bate tatti mari. Mare fán dóre fán gorí edde video ókkol bana, fistol ókkol dahá. Ibá óilde mass plan Bangladecór. Toi hosúrigín añárar koumor uore tulí de, añárar koume hosúri gorér. Asóle hotá óilde yián. Ibá bicí deri ór, ítara banaiyé dé. Bangladecór hókumote ibá banaiyé dé bicí deri ór. Buijjó né? Híndilla hóraf hóraf guruf ókkol tará banai raikké, hítara honó dórodí yó no. Hítara dórodí yó no, hítara falaró. Hítarar fúañti raikkíyo. Buzón né báiyain? Ek sekend óte no za. Aziya ho bosóror inor áte koumoré kinnik gorábar, zulum gorábar, tiañ foicá maabar, in beggín Bangladecór hókumote. Te hín midiyattí aiyát zodi refe dóijje, falane dóijje, indila gurufór manúic uddá cámil asé, falana asé, dosana asé. Onorattí mui maf saám guñça koum tíattí. Tuáñrattí ahol asé dé óile, maa boin sinno asé dé óile, tuáñra tutule Rohingyar midiya no saiyó. Rohingyaye tuáñrare demak doinna, asóli hotá hoinna, dahái doinna bicí asé. Óte né? Foila lombóror ducmon óiye dé añárálla buli, foila lombóror ducmon, foila lombóror daháit Bangladecór hókumot boinne. Nizor koumoré daháit banaiyé, nizor koumor guruf banaiyé, daháitor guruf Bangladecór hókumote. Híya baade gorónor bútore, gorónor bútore zaiyadde hotá hoibó, koum endilla hoódde dahá zar héng hoibó, falana goródde dahá zar héng hoibó, uán no hoibó. Honnán héng hoilé, tuáñra farat mazé tuáñrar gór kura howa asé, meri howar asé, kurassó howa asé, naijjol howa asé, falana howa asé, dosana howa asé, inde sek gorér. Te sek goré de hín kela tottí ere aidde howa forer amottó. Tui tarare indila tore hobor de de tarare hoine hoine ki tuáñra gom ói zogói. Tuáñra gom ói zogói, tuáñra zodi gom no óile tuáñrar uore mosolot in tákibo. Te tuáñra odo odo hotá hín hoór táke. Aziya ho bosóror. Buijjó né? Edduggúa duk fa no foittó, kura aññí sek gorá no foittó, Mogottí zaiyadde, kaferottí zaiyadde. Musolmanor zagat, musolmanor birat, musolmanor muronir mazé zodi kafere zaiyadde, zodi kura aññí sek gorér héng goddé óile, tóile tui honnúa begairetta, tui hotá uán hoi faijjíli na, honódin? Tuáñra gom ói zogói, tuáñra iín hoódde hotá hín, añára tuáñrare yián nosiyot gorír, tuáñra gom ói zaibólla. Tuáñra gom ói adde zodi nizor koumoré, nizor zatire zodi hefazot goródde óile, nizor faátire zodi hefazot goródde óile, tuáñra dukkótti noilde bicí deri nái. Híyan de hoi no farór. Híyan de kuffare gorát tákibo. Sarán sek gorát tákibo, manúic hozon asé sek gorát tákibo, kura hozon asé sek gorát tákibo, híyanottí na niyala foredde. Eé? Toi híyanottí no niyolibólla buli tará kuffaroré zaga der. Hére kura aññí sek gorér, falana sek gorér, hín kela aiyér de koum hoór buli hoi tottí adde midiyattí hoó forer. Tui de uán di no farer demak. Tui de uán di no farer demak. Há? Hon midiyattí hon manúice hoila? Há? Tuáñra gom ói zogói. Tuáñra gom óile tuáñra azadi, tuáñra cánti gorí tái faribá. Kuffare tuáñrare aññí gári no faribó, doraibó. Há? Híyan de hoi no failla? Ki hoitám báiyain? Añárar fútalar daccá ókkol, inor daccá ókkol, táile hoilum de báiyain, meherbanir sáte tuáñra, mui tuáñrattí fot dóri maf saám, gura koum tíattí, duniyar koum tíattí, Rohingya koumottí maf saám, tuáñra midiya no saiyó. Abdul Háiror falana dosana inor midiya tutulo no saiyó, tuáñra laik no goijjó. Walla tuáñra laik no goijjó, zetókkal laik goríba, etókkal koumor uore mosolot tákibo. Itarar hotáttí koumor uore duk aiyér, bicí deri óiban duk aiyér. Buijjó né, bicí deri óiban duk aiyér. Óttai na, ite uitara, hontara hoi faro né? Íte Reza Abedinottú maf saiyé de hoói no faro? Eé, plastik, plastik ókkol iín, iínottú foran nái. Iínottú foran nái de. Iín Allaré dora de no, iín bondaré dora de manúic. Allar waste, mui gura koum tiyar hoór de Allar waste. Ítarar midiya gín ekkán gorí no saiyó tuáñra. Laik no goijjó. Fúnileyó fúniba, no fúnileyó ki goittá fare, moriba diri, ki goríba are duk faiba. La ilaha illallah duk faiba tuáñra. Iín hotár hotá yó no, hotár battara yó no, zatir hotá yó no, kiccú no iín. Tuáñrattú uán táriba, Nobi Sung group ere, Nobi Sung group bóle ere cámil óiye. Yían koum hoódde yían, yían gola diya foribó, ítatte hotá yían hoó foribó. Kiyólla hoó faro né? Hín refor, pulicor, Bangladecor hókumotor felain. Ítarar felain yían. Goródde tará. Group banai aiccí de tará, dahait banai aiccí de tará. Zettór mazé lekálikir mazé fecar ókkol zate duniyar hálor hála basa bedicá ór, agorgán refe cúru goijjé yá. Pulice cúru goijjé. Onoráre hoómodde mui yían. Buijjó né? Ítara bídiyo honódin no bana. Thaim ailé mottor índilla uggúa uggúa bídiyo ókkol bana, bodólla mamela ókkol bana ítara. Ín bodólla sit ókkol goré, kiyólla? Hosúri tará gorí baade, foicá gorí dahaiti tará gorí baade, uán nizor koumor uore tulí de. Kiyólla ín ítara faladde, ítara banaiyé de, ítara refe, pulice, gormene. Bangladecor hókumote banaiyé de dahaiti. Ítara dahaiti goré, ítara manúic kinnek goraba Bangladecor hókumote. Manúic kinnek gorabai, beggín gorónor baade tará uggúa bídiyo bana. Noóle Nobi Sung gurúfor gar uore tulí de, noóle Arusur gurúfor gar uore tulí de, noóle endilla dahaiti goré de gurúf buli hoiyé de Rohingya koumor gar uore tulí de. Hín tará banaiyé beggín, hín tará goródde. Hín Bangladecor bái endilla hoi fare, Bangladecor zonogone yó hoi fare, pablik ó hoi fare, Bangladec toiyar óiye de, yían dahaiti gorí toiyar óiye de. Ítarar elóm ó dahait, ítarar nosol ó dahait. Bangladec yíanor mazé suk corom, fuc corom kiccú nái, háya corom kiccú nái. Sutkur kiccú nái, zenakur beggín. Buijjó né? Etolla meherbanir sáte Bangladecor mazé ziín rep fulic asé, Bangladecor hókumot asé, iín dahait. Dahaitor gurúp tará banaiyé. E dahati dóra hon héng goibó. Buijjó né? Dóri gom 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 koum ín dóri dóri jelor bútore golai dibó. Dahaitin falibó. Kiyólla? Foicá háibolla. Dahaiti goríbolla, kinnik goríbolla. Eén uggúa rasta banaiyé, Rohingya koumoré híndilla gurúp banai di, tar baade híndilla hóbor battara tiniya laibó, ódor Rohingyar koum gorér, Rohingyar koum, Rohingya koumor uore gorér. Yían Sheikh Hasinar douror lóti banaiyé. Sheikh Hasinar douror lóti banaiyé. E kanun íba aijjó asé, ítara fas kiliyar no goré. Ó bái, yían sekendor bútore hótom ói zagói, hín midiyat aiyé, hóde refe endilla gorér, falana gorér. Hóde koum endilla gorér, fulice endilla gorér, Bangladecor hókumote bóle dórer, e koum hóde hoór endilla, hóde Nobi Sung gurúp uddá asé bóle falana asé. E hálar futala. E hálar futala, hotá hókkan hoói dise na, hálar futala. E Abdul Háir hálar futala. Tui háñccur átara engori de no né? Tor bafe, tor maye tore sesta geza háiya de no biya, hók hotá hoi no biya. Tottú demak nái? Sudiggi sudir, ó maincór buniyat ókkol.